7 ahin pen Bapuram Senar, non nanglitum aphan sodak-dak abirta nangpaklangji aphansi bor-iponpo, lapen labangso news nanglitum kecheng pen kejut an langpon iktha. Alam lo, nelitum asong Karbi Anglong along ke, nelitum asong ta kebinei lo, lapen jakong ta kabenai lo, lapen nelitum ke lapu-an kengkam kethirklong atum ta kalilang, setame pini labangso achatai along Karbi Anglong Digital News Forum ahin pen isi nelitum hala kapangthekpon pen nangkehang apotsi ning aklong pen akero pilo. Lasi nanglitum akeklem kedamji aphan nangkechethandunji akethek-o ke kave. Setame neli kematha abangke pini labangso achatai along nanglitum labangso amei kebipon pen Karbi Anglong angkang Solangdo arat aphan apor tin, ahomoi tin, kesung apor, kadure apor kapachini abangpi bangphu Karbi Anglong atikala kosonsi nelitum nanglitum aphan hokpon. Nanglitum Karbi Anglong angkangpi det keja abangphu abangpi, det keja songjalinpi songjalinpo atum aphan, Karbi nokbepi nokbepo atum aphan amek kepajangje, anu kepajangje pen Karbi Anglong longri longpat kapachiraikom avi kepalidung avi kaita a-ok arlo kapavoli, kopulo kaita me avi kepali pen kepareng ak abangke nanglitum pherangke atum kachirok tok kedo pen ajoksi pini Karbi Anglong along kachini nangji ason an, kethek nangji ason an, lapen kachirok tok kachechini mek nangji ason an nanglitum mek si chini unlo. Lake nanglitum aphan choro re-un-e, pini song do-an punon. Lapen Karbi Anglong along non ilitum along nangchetongdun EM akehai atum punon. Nanglitum pen ajakong kali le pute inut amonit amahang kethek ke nohok ta lele. Lasi nangtum aphan choro nangji, nanglitum aphan manpeng nelitum nangpi thekthe sitame, nelitum nanglitum aphan nangrap thekthe sitame, nelitum aning arlo pen abangke nanglitum aphan akero pi, lapen nanglitum aphan kachinghon do, lapen nanglitum aphan nelitum jakong nangchipi aphan nelitum akachesik ding si do. Athema pini langdam lonang Karbi Anglong angkangpi along pini lapu-an ilitum council kachari atum Karbi Anglong aphan akeklempi akedampi atok anu arat atum aphan mesen ahau mesen atomon mesen atovar kadokave keklempi angbong an sose nanglitum kachipiduk, nanglitum kangting, siring, arni, arve, ar-e kachipiduk abangphu bangphi pini Digital News Forum along keklem akorte ingjir atum kachipiduk penta pini penang an Karbi Anglong aphan akeraikom ajakong chelonglo pusi nelitum thekdamlo. Lasi Karbi Anglong nonke aphrang abangke penang an dak nonke klem barim atum dolo. Halaso nangkecheng Karbi Anglong along ketheklong abangke monit atum aphan amek kepephrang kecheng halaso ke paper chotlo, local newspaper chotlo, tame alangtum iri ve chipidukpik. Laso pen dothip pen ajok non apor kachelar ahut, pirthe angbong kachelar ahut Karbi atum ta kethek kedo pen ilitum newspaper aphan abang ilitum keber lapu kali, seta apor ahut kachelardun pen pini nanglitum aphrang ke news channel kelang ke TV along, hem bikok a-TV alongsi ingni sar nangji, kopine khobor enji le putangte. Halaso apor pen non nangchelarthulo, nonke anuttin sitame kecho kejun, kedo kedam, keklem kedam along ilitum la kebe, Mek kejang un ahut sitame, ilitum aphutang, ilitum aning along, ilitum ari alongsi, laso mobile otkrai ahut. Labangso apor ahut kepamelai dun thek pen. Pini nanglitum Digital News Forum atum sitame, je labangso apor chelardun nangpo pu pen. Labangso apor chelardun pen, lasi varsai ke-en pen, rat aphan kepachini pen. Penang an ariso ejang atum aphan sitame labangso kapachini mekji aphan mate aphrang kepadamji aphan pura alanglitum isi a-committee mate asong son ba isi amahang patheklo. Non ilitum ke non ke mobile si otkrai ahut. Lasi labangso apor asap vet kelong ahut si alanglitum ke pirthe kachini nangji ason an pini ladak a-meeting punon ba ilitum konane akesung punon, konane ghotona, konane lapuson akenangsot sitame minute second pen masi nanglitum labangso apor iri re pen nanglitum kachiroktok pensi nelitum rat atum ta nangchinidun longlo, nangthekdun longlo. Ba kachini ason an, rat aphan kepachini ason an tabe nanglitum pen akirap kelongsi pini Karbi Anglong ba ilitum kachini nangji ason an chini long rappetlo. Lasi nanglitum aphan akero pi lapen ako nanglitum asonthot akiri, akechini akethek abang ke, nelitum nang pen akaprek aphan theklongle pu abangsi matha dak. Keme abirta kepachethang ahut ta do, keheno abirta kepachethang ahut ta dokok tahai. Lasi non ilitum aphrang jong Tuso Sangho alangli jongponlo. News mane nanglitum akeklem kedam along abang ke, komane aphan, komane lapuson aphan kali, angbong kedo. Angbong kedo pensi nanglitum birta pachethang nangji pu alangli, non hejong alangli puponlo. Lasi nanglitum labangso karjap thik. Nelitum nangkaningjedun nangke angbong do tu pu kaningje ta joike. Sitame nanglitum hala keklem kedam atum nangsi chichini. Angbong alam kaningjeji ta sungkrung. Heta rat atum nangpu ke joike. Latum a-news ke pu abidunjui, latum abe ke pu ro varet, nangliphan sorsar varet pusi. Penang an arat atum nanglitum aphan labangso akelang pen nangliphan kamunthi dodo. Ba hala mobile langpo, news nanglangpo pasi mutur tu dodo. Seta pedona, nanglitum aphrang nangdambomnon. Ilitum rat angbong ketep lut ke komane ke mesen ta pupo, mane langmepik ta pupo, mane langnopik ta pupo, mane aning nangdok abang ta dopo, mane nangdokde abang ta dopo. Tame nanglitum akam keklem, ardi ar-e ta lang nangnelo, mesen akam klem lote, lahelo rat atum abang ke nanglitum keklem kedam akeme abang ke theklongji abang ke. Lapusi neli choro ingtung, nelitum ke thangta kali, sitame ning kehang do, je Karbi Anglong tame aphrangsi KSA atum aphan choro nai, nelitum ta KSA alongsi keklem abang pulo aphrang ke, neli reng keso, ijon kithi ketha pen, army atum nangkesak nangketur, la non FCC office along. Adong ke mana kesak mang payang lut. Reng keso. Neli ta ahoklo, pini, ya, Lumding Road a-KSA alongsi kedo abang lo neli ta, hala surut ke. President banghini along klemdunlo. Last, nelitum a-president abang ke la non ukil lo, Sarthe Ronghi sir. Nelitum si klemdunlo, alangliphan papehailo, daksi klemraplo. Amatsi dak pen abangsi nelitum ta un-elo, athe neli ke ahok pen abang ke neli ke isi keduk det a-oso pina. Amatsi lapu-an a-journey abang nelitum klemdun un-edetlo. Amatsi pini labangso achatai along nanglitum nangkarjap long. Lasi nelitum ta halaso ahut abang ke lapulo Karbi Anglong along. Aphrangsi ke ahoklo KSA atum aphan ta isi akero pinangji adim abang ke. Non nanglitum media abang pu akorte ingjir atum keklem ason thakthaksi. Halaso ahut pini arni le sorsari sita. Lo kacharli pini nangli pen neli, mane alangli Tuso Sangho pulo, mane English alam le neli ta fluence nai, mane Assamese le neli ta fluence nai, Karbi alam sitame piju jida nai, nangliphan, pode ke nangliphan, pu abang pipida nai pu alangli, kepiklar ason thakthaksi. KSA atum ta penang ove kimi atum aphan than perelo, chinilo. Seta KSA atum aphan setame pini arni nelitum akaprek KATSSA ason klem setame nelitum aning ka ake KSA alongsi do. Athe nelitum ta Karbi. Setame nelitum abangke mathalo, KSA aro pon-ongdunde. Lasi nelitum akamatha abangke news, non nanglitum labangso akeklem kedam abangke nelitum ketheklonglo monit akai non apor lake ahokpet lo, non nelitum theklong abangke bihek amumar atum setame nonke an le pechoji, school le pidunji, ajat akam le aning pahangji ta mobile piloklo tangte penang an akam kesun do. Lason thaksi non abangke Karbi Anglong along neli ketheklong abangke, nelitum akamatha, nelitum ketheklong abangke Digital News Forum nangtum keklem asai setame Karbi hamphang along, Karbi Anglong along tame nanglitum ke isi jakong kethedunglo, isi ari pilo pu abangsi nelitum ta thekdam longlo. Lasi nanglitum aphan abangke akenangsot. Nanglitum akeklem kedam lake nanglitum achoklim alongsi dolo. La ansose nanglitum keklem kachepangtangji aphan ansose Karbi Anglong ilitum kapacherok tokji aphan ke nanglitum pen akerap kali te, je Karbi atum along hamphang mobile do setame, adon tin TV hunyum thom le chibi reng setame ilitum aphan avarsai mate ilitum aphan kacherok tok amu abang vangvedetji. Lasi nanglitum aphan ning kepethe lapen nanglitum labangso pini ason thakthak labangso amei kebi rat aphan kapachetak, rat along nanglitum keklem lapuson angthek abangke mepiklo, nelitum ahin pen nanglitum aphansi akiro, la ansose nanglitum klem nangji pen aphi kechiroi abang kali, lapen nanglitum angbong setame ning isi kedo pen keklem abang thu do-an, je Karbi Anglong along nanglitum kedo pen jok angtan pen kevangji, angtan pen nangkeklemji, angtan pen nangkelutji akhei aphan setame nanglitum aphan akephere, nanglitum ajakong, media ajakong thetan, media atum hadak me-o, media atum alangtum keklem alanglitum methang akhei aphan isi akeraikom thetan pu nangkepaphere pen angtan pen kevang, ilitum alongri longpat aphan akematha abangke nanglitum pen matha rarap nangji. Nelitum ke nanglitum aphan nangchohang ko, nanglitum si kadokave lahai keklem un ajakong kedo. Apotsi nanglitum aphan akejutsi akiro pilo, neli akaprek alam nangkethan ta kachesik ta ave, nelitum ke lasi un ke mo akejutsi nangdunji pu ya lo ha, aphi an. Athe nelitum lam nangkarjudunsi kevang. Nanglitum along pini karjap pen nelitum le kaningje pen nanglitum aphan le kaparjuji pule nelitum ke kevang kali. Ahokpet abang nelitum expected abangke dak mesen mesen alam. Sar atum pen, ladak kangni sar atum an, bidi sore kedo thekting pu latum along bidi nang-endunsi joi joi pen itum ta mo, nanglitum asonthot akeme akam keklemji pu abangsi nelitum akachesik pensi kevang. Setame chorolo, nelitum aphan kethedet setame, ethe theni nangtum aphan kethan pensi neli lamthe pejut palo, kardom. Pini labangso news lapu-an si ington-ik koklo, lapen nanglitum dome thakme, kurvangthu, kardom.